Balade à la gloire d'Ulysse. Muse au front d'or, farouche à Ganipide, je chanterai le lys, ou Dieu pareil, le lys charmant, le lys au cœur splendide. Dès qu'il fleurit, la nature en éveil, comme à son roi, lui demande conseil. Couche de nacre où s'éveille l'aurore, noble palais que bat la mer sonore, blanc coudrier qui sait plaire à Phyllis, pommier en fleurs qui de rayons se dore, rien n'est pareil à la gloire d'un lys. La nuit, au bord de la source limpide, le lys s'endort d'un superbe sommeil, près du flot bleu qui doucement se ride. Tel, en songeant, dort sous un dais vermeil, un roi d'Asie sous son riche appareil. Neige étendue aux rives du Bosphore, clair vêtement qu'un sein aigu colore, temple de Tyr ou d'Héliopolis, lotus divin dont le flot se décore, rien n'est pareil à la gloire d'un lys. Tel, aux guerrières, aux blanches dindarides, le sable est fier de baiser ton orteil, le lys joyeux, rien de pleurs humides, se dresse, orgueil du monde, à son réveil, et resplendit dans l'éclair du soleil. Perle gisant dans l'or du sable mort, urne que tient la svelte coïphore, marbre vivant ciselé par Silice, nymphe au beau sein, compagne du centaure, rien n'est pareil à la gloire d'un lys. Lys exalté, grande fleur, je t'adore. Signe rêvant, contour pur de l'amphore, nuit d'argent, voile éthérée des Ulysse, col de Vénus, pieds nus de terre psychore, rien n'est pareil à la gloire d'Ulysse.